ס'גייט? דאס איז די הייליגע משנה. אונז האלט מיר דא דף ע' עמוד ב' די משנה. מ'האט נעכטן אנגעהויבן רעדן פון געוויסע forms פון ריבית דרבנן. איינע פון זיי איז צאן ברזל. צאן ברזל מיינט וואס די גמרא נעכטן האט גערופן קרוב לשכר ורחוק להפסד, אז ס'איז א ביזנעס deal וואס איז structured אויף א אופן ווי די investor פארלירט נישט זיין principal. אז אויב איינער invest געלט און יא צוויי מענטשן טוען ביזנעס איז דא א investor מיט א operator, איז די investor האט דא אריינגעלייגט א מיליאן דאלער, דף ע' עמוד ב' אויבן די משנה, און ער האט זיך אונטערגענומען אז די די געלט באקומט ער צוריק בכל מקרה, נישט קיין חילוק די ביזנעס איז מצליח די ביזנעס גייט אונטער, דעם זיין געלט וואס ער האט דא אריינגעלייגט דארף ער צוריק באקומען, plus די profit, יעצט אפילו בעצם ס'איז נישט קיין loan, ווייל ס'איז א ביזנעס deal, ס'איז אן investment, איך געב דיך געלט זאלסט טון ביזנעס מיט די געלט, אבער היות דו האסט דיך אונטערגענומען מיך צוריקצוצאלן penny פאר penny די מיין original investment, איז איז technically איז עס א loan. נאר וואס דען דארף מען טון האט מען געזען אז מען דארף מאכן א האלבע loan א האלבע פקדון, און מען זאל נעמען די רווחים פון די פקדון און יענער זאל נעמען די רווחים פון די loan. בקיצור דאס איז שוין די געווען די משנה פריער און די סוגיא פריער, אבער דא די משנה ווייטער continued אויף יענע note, אין מקבלין צאן ברזל מישראל מפני שהיא ריבית, אבל מקבלין צאן ברזל מן העכו"ם ולווין מהן ומלווין אותן בריבית. so צאן ברזל, דאס מיינט צאן ברזל וועגן שכוח. היות אסאך מאל די investments, וואס איז די פראבלעם? האסט נישט געטראפן די משנה? ע' עמוד ב' אויבן. צאן ברזל איז אז היות אסאך מאל די investment וואס מען האט געגעבן איז נישט געווען געלט, ס'איז געווען בהמות, so איך האב דיך געגעבן א קליינע בהמה אז דו זאלסט אלס אן investment, וואס איז די investment פון א בהמה? א בהמה וואס איז יעצט הונדערט דאלער, דו האסט עס געגעבן צו עסן, דו האסט עס, עס וועט ווערן גראב, עס וועט ווערן גרויס, עס וועט האבן babies, וואל, מילך, whatever עס איז, א בהמה קען ברענגען רווחים, אבער איך האב נישט קיין צייט זיך אפצוגעבן מיט דעם, איז מיין investment איז, איך געב דיך א בהמה, איז אזוי, ס'איז דא two ways I can go about it, איינס איז, איך געב דיך די בהמה, עס וועט אריינברענגען רווחים, מען וועט זיך צוטיילן די רווחים. און עס מיך צוריק געבן מיין בהמה אויך at the end, יא? meaning אויב עס וועט קומען א צייט, לאמיר זאגן אונז האבן זיך אונטערגענומען פאר דריי יאר גייסטו זיך מטפל זיין מיט מיין בהמה, און נאכדעם וועסטו מיך צוריק געבן די בהמה מיט, און מען וועט זיך צעטיילן fifty fifty מיט די profit. וואס איז אבער אויב די בהמה שטארבט, אדער די פרייזן פון בהמות גייען אראפ, אדער whatever whatever ס'געשעט נאר, איז too bad, וועסט מיך צוריק געבן וואס איז דא. אבער אויב דו נעמסט דיך אונטער אז די בהמה איז יעצט ווערד טויזנט דאלער, אז דו גייסט מיך צוריק געבן טויזנט דאלער די ווערט פון די בהמה, און חוץ פון די ווערט פון די בהמה גייסטו מיך צוריק געבן רווחים, דאס איז צאן ברזל, ס'מיינט אז דער צאן איז ברזל, ס'מיינט דער צאן איז געמאכט פון אייזן, ער depreciate נישט, ער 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 איז ער דער צאן איז ברזל, דאס טאר מען נישט, וועגן דאס איז ריבית דרבנן, ווייל די מיינסט דו טוסט א ביזנעס אויף די principal, איז דאס טאר מען נישט. דאס איז ווייל דאס איז ריבית, אפילו עס איז נישט קיין loan, מיינט נישט ריבית דאורייתא, ווייל א ריבית דאורייתא איז נאר א loan, דאס איז נישט קיין loan, דאס איז א investment, נאר היות די investment ביסטו מחיוב צוריק צו געבן איז עס technically א loan, און ממילא איז עס א פראבלעם, אבער א גוי מעג מען יא מאכן צאן ברזל ווייל א גוי מעג מען בארגן און פארבארגן בריבית, אזוי ווי ער זאגט דא, אבל מקבלין צאן ברזל מן הגוי, ולווין מהן ומלווין אותן בריבית, און מ'קען זיי געבן נישט נאר צאן ברזל נאר אפילו ריבית proper קען מען געבן אדער נעמען פון א גוי, וכן בגר תושב, א גר תושב. again, די קען, מ'קען מאכן א היתר עסקה אפילו אויף hard money loans און אפילו אויף cash advance, אפילו זאכן וואס זענען ריבית, איך זאג אפילו זאכן וואס זענען ריבית דאורייתא קענסטו טרעפן א loophole און א וועג וויאזוי דו וועסט cheat ן די סיסטעם. יא אבער דאס איז א loophole. אויף א פי אז דו געסט anyway א PG און וואס וואס האט די היתר עסקה? די שאלה איז די שאלה איז יעדע מאל ווען איינער איך פרעג דיך א אנדערע שאלה ווייל דאס בעצם הייבט זיך אן אלס ריבית דרבנן שוין איך פרעג דיך א שאלה איבער ריבית דאורייתא ס'איז דא מענטשן וואס מאכן cash advance זיי האבן א היתר עסקה? ער טוט דאך exactly וואס די תורה לאזט אים נישט טון. ניין, איז וואס איז וואס וואס טוסטו? ווייל דו האסט געטראפן א דאס. אוודאי אוודאי איינער וואס איז א ערליכע איד, ער זוכט נישט צו מאכן, דו האסט א מעלה אז דא איז לכתחילה איז ריבית דרבנן. אפילו ריבית דאורייתא איז דא מענטשן וואס, נאר וואס? נאר וואס זיי גייען טון אין אזא case איז, מען גייט אריינלייגן אין די היתר עסקה אז דאס override any אנדערע ביזנעס deal וואס דו מאכסט, whatever. כ'מאך נישט קיין היתר עסקה, כ'בין נישט קיין רב, כ'ווייס נישט, כ'קען אפילו נישט דאס, אבער. ס'איז זיכער אז אז אזוי ווי אלע די היתרים, ס'נישט דא קיין פשט עס אויסצונוצן אויף א אופן ווי ווי ס'איז meaningless, וועגן דעמאלטס וועם האסטו אויסגעפאפט? האסט דיך אליין אויסגעפאפט. לאמיר גיין ווייטער. אבער אויב ס'איז א business deal, ביזנעס איז עפעס אנדערש, ווייל ווייל ריבית דרך מקח וממכר איז בעצם א דרבנן, און אויב ס'איז דא א היתר ווי דו קענסט טאקע מאכן ארומצוגיין, די צו circumvent ן די זאך איז דעמאלטס ס'איז שוין ס'איז שוין עפעס אנדערש. פיין, לאמיר גיין ווייטער. לאמיר גיין ווייטער. וישראל וכן בגר תושב, א גר תושב איז basically א citizen. א citizen אין ארץ ישראל, א גוי וואס האט געוואלט זיין א citizen אין מדינת ישראל basically, און מצד, יא אין ארץ ישראל פאר אפאר טויזנט יאר צוריק, ער האט געוואלט זיין א citizen, איז דו ווילסט זיין א citizen אזוי ווי היינט אין אמעריקע, דו ווילסט זיין א citizen דארפסטו, מען פארהערט דיך פארדעם, די Declaration of Independence, דו דארפסט, דו קענסט נישט אריינקומען דא מיט דיין קאמיוניסט ideas און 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 אונטערהרג'נען די סיסטעם. so וואס דו דארפסט טון, דו ווילסט ווערן א citizen, דארפסטו וויסן די יסודות וואס אמעריקע שטייט אויף און דארפסט עס אונטערנעמען, אויב נישט גייט מען דיך נישט געבן קיין citizenship. די זעלבע זאך איז אין ארץ ישראל, ווען ווען מען האט זיך מתנהג געווען על פי תורה, איז אויך, דו קומסט קיין ארץ ישראל, איך צווינג דיך נישט צו ווערן part פון אונז, פארקערט אונז זוכן מיר נישט קיין צרות. נאר וואס, נאר דו זוכסט, דו ווילסט וואוינען דא, ווארף ארויס דיינע געטשקעס, דארפסט אונטערנעמען די court system, ס'איז דא געוויסע זאכן וואס דו דארפסט דיך אונטערנעמען, דארפסט מכיר זיין אין די אין די foundation פון די יסודות, דאס איז די שבע מצוות בני נח, און דאס דארפסטו דיך אונטערנעמען. דאס איז די idea פון שבע מצוות בני נח בעצם. שבע מצוות בני נח as pertaining צו א גר תושב. מלוה ישראל מעותיו של גוי מדעת הגוי ולא מדעת ישראל, דאס גיימיר זען אין די גמרא מארגן, so דאס וועט מען מסביר זיין מארגן. זאגט די הייליגע גמרא די מימרא. so די גמרא גייט עס אביסל נעמען עקסטרעם. די גמרא גייט זאגן אז אויב דו זאגסט אז צאן ברזל איז א loan, וואס האבן אונז געזאגט? איך גיב דיך א בהמה, יא? so איך גיב דיך א בהמה, און די כשר'ע וועג פון עס טון איז אז מען value ט נישט יעצט וויפיל די בהמה איז ווערט, ווייל ס'איז נישט נוגע וויפיל די בהמה איז ווערט יעצט. וואס איז נוגע איז אז איך גיב דיך אן investment, און מ'וועט זיך צוטיילן מיט די רווחים פון די investment, און נאכדעם וועסטו מיך צוריק געבן מיין בהמה, ווייל ס'איז מיין בהמה. אויב דו שאצט יעצט דאלער פאר דאלער וויפיל די בהמה איז ווערט, איז פשט איז אז איך loan דיך די בהמה, יעצט די בהמה ווערט דיינס. און דו דארפסט מיך צוריק געבן די טויזנט דאלער, ווען דו געבסט מיך צוריק די fifty fifty פון די investment, אויף דעם מוזטו מיך געבן טויזנט דאלער פון די בהמה. אויב די בהמה לעבט דארפסטו מיך געבן די בהמה, אויב ער נאך ווערט די זעלבע amount פון געלט, right? איז אין א case אין צאן ברזל, וואס געשעט איז וואס די גמרא פארשטייט יעצט איז, אז די בהמה ווען איך גיב די original בהמה אלס אן investment, איז די בהמה ווערט גלייך פאר די operating partner, ס'ווערט זיינס אינגאנצן, נאר ער האט checks און balances וואס ער דארף צוריק צאלן. אזוי פארשטייט די גמרא, וועגן דעם איז עס ריבית. יא? פארשטייסט וואס איך זאג? זאגט די גמרא איז א סתירה, למימרא דברשות דמקבל קיימא, זאגסטו יעצט אז די צאן ברזל ווערט פאר די מקבל, פאר די operator? ורמינהי, מקבל צאן ברזל מן הגוי, איינער וואס איז מקבל צאן ברזל פון א גוי, ולדות פטורה מן הבכורה. so דא איז דא א גוי'אישע investor וואס ער האט געגעבן בהמות פאר א איד, יעצט ס'איז צאן ברזל, איז די בהמות דארפן צוריק גיין full value, די הלכה איז אז די בהמות זענען פטור פון בכורה, אז אויב איינער פון די בהמות האבן געהאט א בכור, א baby, איז דער בכור האט נישט קיין קדושת בכור, פארוואס? ווייל ס'איז די גוי'ס בהמה. איז נישט פשט אזוי ווי אונז האבן געזאגט ביז יעצט אז צאן ברזל באלאנגט אז צאן ברזל באלאנגט פאר די operator ווייל היות ער דארף צוריק צאלן די full value איז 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 פארשטייען אונז יעצט אז צאן ברזל באלאנגט פאר די operator זאגן מיר עס נישט אמת וועגן אויב אזוי ווען די operator וואלט געווען א איד וואלט די הלכה געווען אז ס'וואלט געווען מחיוב בבכורה ווייל ס'איז א אידישע בהמה, און סך הכל וואס ער דארף צוריק צאלן פאר זיין גוי, נישט די עצם בהמה, וואס ער דארף צוריק צאלן פאר זיין גוי איז די טויזנט דאלער וואס די בהמה איז געווען ווערט ווען מ'האט עס באקומען. דאס איז די גמרא'ס קשיא. אמר אביי, לא קשיא, הא דמקבל עליה אונסא וזילא, הא דלא קיבל עליה אונסא וזילא. זאגט אביי ניין, ס'איז דא א חילוק, זענען ביידע צאן ברזל, אבער ס'איז דא א חילוק צווישן די מעשה און יענע מעשה. די מעשה, די סיבה פארוואס ס'איז צאן ברזל און ס'איז ריבית און ס'איז אלעס, איז ווייל דער איד האט זיך אונטערגענומען, מ'האט געשאצט די בהמה בשעת מ'האט גענומען. און מ'האט געזאגט אזוי, די בהמה איז ווערט טויזנט דאלער, דו גייסט צוריק באקומען טויזנט דאלער. סיי צו באונס די בהמה שטארבט, סיי צו די value פון בהמות גייט אראפגיין, ס'גייט ווערט זיין ווערט נאר 800 דאלער, דו באקומסט טויזנט דאלער. אין אזא case איז די operator האט קונה געווען די בהמה, ווייל היות ער דארף צוריק provide ן טויזנט דאלער no matter what, אויב די market גייט ארויף אדער אויב די בהמה שטארבט באונס, היות ער דארף צוריק געבן טויזנט דאלער, איז קוק אן די מינוט וואס ער האט עס באקומען איז ער האט אפגעקויפט די בהמה. יעצט ער גייט צום וועסטן, עס גייט קומען profit און ער צוריק געבן די value פון די בהמה plus profit. אבער די case דארט אין בכורות רעדט מען אז די די איד וואס האט operated א גוי'אישע בהמה, ער האט זיך נישט אונטערגענומען אויב די די fluctuation פון די פון די פון די market, ער האט זיך נישט אונטערגענומען אויב די בהמה גייט שטארבן, און ממילא. און ממילא איז האט ער נישט געקויפט די בהמה באלאנגט די בהמה נאך פאר די גוי, זאגט די גמרא יישר כח, איז נישט קיין צאן ברזל. וואס מיינט צאן ברזל אין its definition? צאן ברזל מיינט אז דו נעמסט דיך אונטער אז ס'איז ברזל. אויב דו האסט דיך נישט אונטערגענומען די price fluctuation אדער דאס איז נישט קיין צאן ברזל, דאס פרעגט די גמרא צוריק. אמר ער פרעגט אים אמר ליה רבא אי דקיבל עליה מרה אונסא וזילא, אויב די בעל הבית האט נאך די responsibility פון א אונס אדער פון אז די פרייז גייט אראפגיין איז צאן ברזל קרית ליה, דאס מיינט צאן ברזל ועוד אדתני סיפא מקבלין צאן ברזל מן העכו"ם, אין אונזער משנה שטייט אז דו מעגסט נישט נעמען צאן ברזל פון א איד, אבער פון א גוי מעגסטו יא נעמען צאן ברזל. זאג ביי א איד אליין איז דא א חילוק, אז ווען ווען דו נעמסט זיך אונטער אונסא וזילא מעגסטו נישט נעמען פאר א איד, ווייל דעמאלטס הייסט עס אז דו האסט עס באקומען און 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 ס'איז ריבית ווייל דו האסט דיך אונטערגענומען די גאנצע זאך. אבער ווען דו נעמסט זיך נישט אונטער אונסא וזילא, איז דעמאלטס מעגסטו יא נעמען צאן ברזל פון א איד. meaning אויב דא צוויי מיני צאן ברזל, איינס וואס איז עכט צאן ברזל און איינס וואס איז fake צאן ברזל, איז זאג דאס גופא. זאג נישט אז פון א איד מעג מען נישט אבער א גוי מעג מען יא, פון א איד מעג מען אויך אויף געוויסע cases. איז דאס איז ליפליג וואס דאס נאר מיט די דא. במה דברים אמורים דלא קיבל אונסא וזילא, אבל קיבל מרה אונסא וזילא שפיר דמי. אלא אמר רבא ניין, נישט דאס די ווארט אין בכורות. ווייל ס'איז נישט דא אזא זאך איינער וואס נעמט צאן ברזל אבער נעמט זיך נישט אונטער אז די פרייז גייט אראפגיין גייט ער cover ן פאר דעם אידי ואידי דלא קיבל עליה מרה אונסא וזילא. ס'קען נישט זיין אז די באלעבאס אדער investor האט זיך אונטערגענומען אז אויב ס'גייט די פרייז גייט אראפגיין גייט ער פארלירן די געלט, וועגן דעם איז עס נישט קיין צאן ברזל. איי אויב אזוי, אויב אין יעדע case ווען איינער נעמט צאן ברזל, דאס מיינט ווען איינער נעמט א investment און די operator האט זיך אונטערגענומען אז ער גייט cover ן די principal 100%, איז אויב יעדע מאל איז דאס צאן ברזל, איז אויב אזוי אין בכורות וואלט די הלכה געדארפט זיין אז דאס איז א אידישע בהמה, ווייל די מינוט וואס איך האב גענומען די בהמה און איך האב זיך אונטערגענומען איך וועל דיך צוריק צאלן דאלער פאר דאלער וואס די בהמה איז ווערט, וואלט עס געדארפט זיין אידישע בהמה, און אויב די בהמה האט א baby, די גוי'שע בהמה וואס די איד האט באקומען צאן ברזל האט א baby וואלט געדארפט האבן קידוש בכור, איז אויב אזוי פארוואס טאקע נישט? איז זאגט רבא, אלא אמר רבא אידי ואידי דלא קיבל עליה מרה אונסא וזילא, וגבי בכורות היינו טעם, פארוואס? דולדות פטורין מן התורה, פארוואס זענען ולדות פטורין מן הבכורה? כיוון דאי לא יהיב זוזי אתי נכרי ותפיס ליה בהמה, ואי לא משאי ליה לבהמה תפיס ליה לולדות, והוה ליה יד נכרי באמצע, וכי יד נכרי באמצע פטור מן הבכורה. וואס ער זאגט איז אזוי, בכורה איז דא א הלכה אז די בהמה דארף נישט באלאנגען פאר די גוי, ס'איז גענוג אז די בהמה האט א רעכט אז די גוי האט א רעכט פאר די בהמה, דאס הייסט יד נכרי באמצע, אויב א גוי האט potential אז ער קען אהיים נעמען די בהמה, איז שוין גענוג אז ער האט א שותפות אין דעם, און א גוי וואס האט א שותפות הייסט יד נכרי באמצע איז פטור פון בכורה. און ממילא וואס איז די ווארט? די ווארט דא איז אזוי, וואס געשעהט היות דער איד האט זיך דא אונטערגענומען אז ער גייט צוריק צאלן די בהמה, וואס איז אויב די בהמה איז געשטארבן, וואס גייט די גוי טון? ער גייט נעמען די baby, ער גייט נעמען די איד, אפילו די אידישע baby, אפילו מיט די הסכם וואס איז געווען דא, די איז ער גייט נעמען די אנדערע, איז היות ער גייט, פארוואס? ווייל די איד איז דאך מחיוב אים צו provide ן 1000 דאלער, די מאמע נישט דא 1000 דאלער, גייט ער נעמען צוויי קינדער, צו ער גייט נעמען צוויי קינדער, איינער פון זיי איז א בכור, היות מצד די arrangement, די deal, אין די terms שטייט אז ס'דא potential ווי די גוי גייט נעמען די קינד, די בכור, איז יד נכרי באמצע, קוק איך אים אן אלס א געוויסע שותף, און אויב אזוי איז יעצט זענען די קינדער שוין געבוירן אפילו פארדעם, און אפילו ווען די מאמע לעבט נאך, און אפילו ווען ער גייט נעמען פשטות די מאמע, 80% of the time גייט ער צוריק נעמען די מאמע און אלץ איז זיין בסדר, אבער היות ס'איז דא א 20% וואס די מאמע וועט נישט זיין און מוז נעמען די קינד, און ער נעמען די קינד איז דאך יד נכרי באמצע, יד נכרי באמצע איז פטור מן הבכורה. ממילא, לעולם, צאן ברזל אין its definition מיינט אז ווען איינער נעמט עס, האט ער זיך אונטערגענומען צו צאלן די גאנצע principal, אויב אזוי אין יענע מינוט איז ער געווארן א לווה. ס'איז נישט קיין ביזנעס deal, דאס איז א הלוואה. און ממילא איז דא א ריזיגע פראבלעם פון ריבית. און די סיבה פארוואס איך קוק עס אן ווי די גוי'ס בהמה, איך קוק נישט אן ווי די גוי'ס בהמה, ווייל דאס איז די איד'ס בהמה, ווייל די איד איז די operator, און די operator האט עס קונה געווען, נאר היות די גוי האט potential צו נעמען די בהמה, איז דאס גענוג אים צו פטר'ן פון בכורה. מרבה הונו בנשך ומרבית וצרבית לחונן דלים יקבצנו. ס'איז דא א פסוק אין משלי. די פסוק אין משלי זאגט אז איינער וואס ווערט רייך פון ריבית, בעצם ער נעמט עס צאם, איינער גייט עס אויסגעבן פאר ארעמע לייט, meaning אזוי, וויאזוי ווערסטו רייך פון ריבית? ווייל דו רייצט אויף ארעמע לייט, יא, בעצם ווער קומט פאר א loan? someone who's drowning in debt קומט פאר קומט פאר א loan, right? ער האט דאך ער האט דאך נישט קיין פרנסה, איז ער קומט בעטן, דאס איז בעצם די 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 תורה'ס picture פון ריבית, און נו, איז איינער קומט דא פאר נשך און מרבית, איז דו נעמסט אוועק געלט פון ארעמע לייט, איז משלי זאגט אז what's gonna end up happening איז, דו נעמסט עס בעצם נאר צאם פאר די ארעמע לייט, ס'גייט צוריק קומען צו די ארעמע לייט. זאגט די גמרא וואס מיינט עס? און מאי לחונן דלים, ווער זענען די חונן? חונן דלים מיינט איינער וואס גייט עס געבן פאר ארעמע לייט, אמר רב כגון שור מלכא, ס'מיינט די government גייט עס נעמען, און די government גייט עס אויסטיילן, יעצט די חורבן איז אז במקום וואס דו האסט געקענט געבן צדקה פאר אידן, איז די government האט עס געבן פאר גוים, וועגן וועם גייט שור מלכא, וואס גייט עס טון? די government וועט עס נעמען taxes, די government גייט דיך אוועק נעמען, עס איז געווען אזא מעשה, א ריזיגע, א ריזיגע ריזיגע אידישע גביר. א מעשה פון 10, 15, 20, 30 יאר צוריק, האט נישט, האט געקענט געבן tax write-offs, און דער האט אין די ווערט פון די צענדליגע millions פון דאלארס, און די government האט confiscated ממש, איך מיין ס'איז געווען 30 מיליאן דאלאר, 40 מיליאן דאלאר, און גארנישט, געלט וואס וואלט געקענט גיין פאר כל מיני צדקות, גארנישט. כפנים, ס'איז א ווייטאג. אבער, ממש דאס, ממש דאס זאגט די גמרא. אז אנשטאטס געבן צדקה פאר אידן, וואס איז געשען? די government האט עס אוועקגענומען, און נאכדעם די government האט עס אויסגעטיילט פאר וועם זיי טיילן עס אויס. איז דאס מיינט עס. די גמרא דרייט זיך ארויס פון די משמעות פון פסוק, אז די פשט מיינט אז ס'גייט גיין פאר איינער וואס געבן. די גמרא זאגט עס גייט גיין פאר גוים אפילו. וואס איז די ווארט? איז ער קומט צו צו אנדערע point. אמר רב נחמן אמר לי הנה, לא נצרכה אלא דאפילו ריבית דעובד כוכבים. אז נישט נאר ריבית וואס איינער נעמט פון א איד גייט אנקומען צו די עניים, basically אזוי, די ריבית וואס דו נעמסט פון אידן גייט אנקומען צו אידישע עניים, די ריבית וואס דו נעמסט פון גוים, וואס דאס טאר מען אויך נישט, איז די ריבית וואס דו נעמסט פון גוים גייט אנקומען צו די גוים, ווי אזוי גייט עס אנקומען צו די גוים? ווייל שור מלכא, די government גייט עס אוועקנעמען. איז פשט אז מען טאר נישט נעמען ריבית פון גוים, אפילו ריבית דעובד כוכבים, אפילו די ריבית איז טויג אויך נישט, די גמרא איך פארשטיי נישט. טאר נישט נעמען ריבית פון גוים? איזהו רבא דנח, ס'איז א אפענע פסוק, לנכרי תשך. מאי תשך לא לאו תשוך? וואס מיינט וואס מיינט תשך? תשך מיינט לכאורה אז דו זאלסט נעמען ריבית פון א גוי. אז פון א גוי זאל אויב אויב אזוי פארוואס ווער איך punished? אויב איך מעג נעמען ריבית פון א גוי פארוואס ווער איך punished? זאג מיר ניין, נישט תשוך מיינט נישט דאס, לא תשך. ס'מיינט דו זאלסט אים צאלן ריבית. אז ווען ער פארבארגט דיך געלט קענסטו אים צאלן ריבית. זאג מיר לא סגי דלאו הכי? איך מוז אים געבן ריבית? וואס אויב ער בעט מיך נישט קיין ריבית? איך מוז אים anyway געבן ריבית? וואס זאגסטו מיך דא? דאס האט דאך נישט קיין משמעות. בשלמא אויב דו זאגסט אז אז דו זאלסט נעמען ריבית פון א גוי, פארשטיי איך, נעם ריבית פון א גוי. זאגסט דו ניין, נעם נישט ריבית פון א גוי, צאל ריבית פאר א גוי. וואס מישסטו דיך אריין אין מיין ביזנעס? דו קענסט באשטיין איך זאל באקומען interest ווי loan פון א גוי? איי אלא מאי מיינט אז די גוי טשארדזשט וואס איך מעג אים צאלן? ענטפערט די גמרא ניין דאס מיינט נישט טאקע, זאגט די גמרא לאפוקי אחיך דלא. פשט אזוי, עס איז פאר א גוי מעגסטו צאלן ריבית, אבער פאר א איד טארסטו נישט צאלן קיין ריבית, זאגט די גמרא איך ווייס דאס anyway, ס'איז דאך א אפענע פסוק, אחיך בעדי כתיב ואל אחיך לא תשך, אז טאר ס'איז דא א לאו אז מ'טאר נישט צאלן ריבית, נישט נאר מ'טאר נישט נעמען ריבית, ס'איז דא א לאו אז מ'טאר נישט צאלן ריבית פאר א גוי, איז אויב אויב מ'טאר נישט צאלן ריבית פאר א גוי וואס זאגסטו מיך דא? פאר א איד, I'm sorry, זאגט די גמרא, אחיך איז אחיך, זאגט די גמרא לאו אלא בעשה ולא תעשה, די פסוק וויל אז זאלסט עובר זיין סיי א עשה און סיי א לא תעשה, דאס מיינט אז מ'דארף אביסל recap, פשט אזוי, ווי מ'שטייט יעצט אין די גמרא, איז נישט דא בעצם א פסוק וואס זאגט אז מ'זאל בארגן ריבית פאר א גוי, פארבארגן, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נישט דא קיין פסוק אז זאלסט פארבארגן ריבית פאר א גוי, פארקערט די גמרא זאגט ס'איז אסור, טאר נישט מלווה זיין בריבית פאר א גוי אויך נישט, נאר וואס? נאר מעגסט אים צאלן ריבית, זאגט די גמרא צאלן ריבית? כ'מוז? זאגט די גמרא ניין, צאלן ריבית פשט איז א איד זאלסטו נישט צאלן ריבית, און אויב דו צאלסט יא ריבית פאר א איד ביסטו עובר א עשה מיט א לא תעשה, איז ווי מ'שטייט דא אין די גמרא איז מ'טאר נישט בארגן ריבית פאר א גוי. פיין. איתיביה, שטייט אין אונזער משנה לווים אין מלווין אותן בריבית. וכן בגר תושב. אז סיי גר תושב און סיי א גוי מעג מען לווה מלווה זיין בריבית. אמר רבי חייא בריה דרב הונא, לא נצרכה אלא בכדי חייו. פשט אזוי, לעולם מדאורייתא מעג מען יא פארבארגן א גוי פאר בריבית. נאר מדרבנן טאר מען נישט. מדרבנן טאר מען נישט פארבארגן ריבית אפילו פאר א גוי. פארוואס? לכאורה קען זיין א חשש אז דו גייסט פארבארגן א ריבית פאר א גוי, עס וועט צוקומען צו פארבארגן ריבית פאר אידן אויך, נאר כדי חייו מעג מען יא, כדי חייו, דאס מיינט צו לעבן מעגסטו פארבארגן ריבית פאר א גוי, אבער רייך צו ווערן טארסט נישט טון אלס א פרנסה, דו מעגסט עס טון, האסט איבריגע cash, מיין האסט נישט איבריגע cash, איינער פארקערט האט דווקא נישט איבריגע cash, ער מוטשעט זיך פאר פרנסה, נאר ער קען שאפן cash, איז ער שאפט cash אויף פארבארגן א גוי ריבית, דאס קען ער טון, אבער אז ער זאל זיין א money lender אלס א profession דאס טאר מען נישט. רבינא אמר, הכא בתלמידי חכמים עסקינן, אה, אז א אנדערע זאך, אז בעצם די משנה רעדט נישט פון כדי חייו, ס'איז א אנדערע פטור, ס'איז א פטור פון א תלמיד חכם. א תלמיד חכם מעג פארבארגן ריבית פאר א גוי. פארוואס? זאגט ער אזוי, טעמא מאי גזור רבנן, פארוואס זאגן די רבנן מ'מעג נישט פארבארגן א גוי ריבית, שמא ילמד ממעשיו, ווי קומט תלמיד חכם מיט די ילמד ממעשיו? פשטות וועגן רשי לערנט דא דא צוויי אנדערע מהלכים וואס די גזירה דרבנן איז. לויט די ערשטע מהלך די גזירה דרבנן איז אז איך האב מורא דו פארבארגסט ריבית פאר א גוי, עס צוקומען צו פארבארגן ריבית פאר א איד, וועגן דעם טאר מען נישט, ווען מעג מען יא? כדי חייו. דא זאגט די גמרא עפעס אנדערש. דא עס וועט אויסקומען אזוי. לאמיר זאגן דו האסט מלווה זיין בריבית, דאס איז זיין די פרנסה. ס'איז by the way ס'איז דאך געווען די אידישע פרנסה אין די dark ages, די עיקר אידישע פרנסה איז געווען אז זיי זענען געווען money lenders, עיין די Merchant of Venice באריכות. על כל פנים. אבער די אדער תוס', תוס' זאגט כסדר. עיקר עסקינו בריבית, פיין. דער רבינו תם איז געווען א מלווה בריבית, פארשטייט זיך פאר גוים. איז איז וואס איז די וואס איז די מעשה דא? די מעשה איז אז פארוואס מדאורייתא מעג מען בארגן ריבית פאר גוים? מדרבנן פארוואס טאר מען נישט? ווייל כ'האב מורא, היות די ביזנעס איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, ס'איז א form פון ביזנעס וואס דו קענסט נאר טון מיט גוים און נישט מיט אידן. ס'איז אן היכי תמצא וואס א איד ארבעט נאר מיט גוים. א איד, פארוואס? ווייל אידן טאר ער דאך נישט פארבארגן בריבית. עס קומט אויס דער איד וועט נאר ארבעטן מיט גוים. א איד וואס ארבעט א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט נאר מיט גוים, ילמד ממעשיו, עס עס ווערן עס ווערן פארגויאישט. איז ממילא האבן חזל געזאגט, מען טאר נישט מלווה זיין בריבית פאר גוים, ווייל כ'האב מורא עס ווערן פארגויאישט. ווער מעג יא? א תלמיד חכם. א תלמיד חכם זיצט זיך אין בית מדרש א גאנצן טאג, ער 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 דרייט זיך נישט מיט גוים, מענטשן קומט אין זיין הויז, א תלמיד חכם איז, היות א תלמיד חכם בעצם definition, יעדע איבעריגע מינוט וואס ער האט גייט ער אין בית מדרש, און ממילא איז ער מיר נישט מורא אז ער וועט ווערן פארגויאישט, ווייל ווייל ער וועט ווערן אויס תלמיד חכם, יא, תלמיד חכם מיינט נישט איינער וואס לערנט, תלמיד חכם איז איינער וואס וואס לעבט א געוויסע lifestyle, איז ווילאנג איינער האט ביידע פיס אין בית מדרש און א גאנצע טאג לערנט ער און יעדע איבעריגע מינוט איז ער ב פיין, אים נישט אים וועט נישט שאטן אז ער וועט ווערן די אדרעס ווי די גוים קומען פאר ביזנעס, אבער איינער וואס וועט זיצן א גאנצע טאג טון פרנסה דאס איז א פראבלעם. איכא דמתני לה להא דרבינא ההוא, דתני רב יוסף, אם כסף תלוה את העמי את העני עמך, אז עס עס אם כסף תלוה את העמי מיינט עס פארבארגן געלט פאר א איד, את העני פאר ארעמאן, עמי ונכרי, אויב א איד מיט א גוי קומען ביידע ווילן בארגן געלט פון דיך, עמי קודם, א איד קומט קודם, עני ועשיר קומען בארגן געלט פון דיך עני קודם, אוודאי ס'איז א מצוה צו בארגן געלט אפילו פאר עשירים, אבער די עני איז קודם, עניך ועניי עירך, עניך קודמין, עניי עירך ועניי עיר אחרת, עני, וואס הייסט עניך? עניך מיינט דיינע קרובים. איינער איז קרובים אין איינער פון די שטאט איז קרובים קומען קודם אפילו זיי זענען פון א אנדערע שטאט. אבער אבער אויב עס קומט עניים פון דיין שטאט עניים פון א צווייטע שטאט, עניי עירך קודם, צו פארבארגן געלט. פיין, זו גמרא, און פארשטייט זיך צדקה האט די זעלבע סיסטעם, זו גמרא פשיטא. פשיטא, אמר מר, עמי ונכרי עמי קודם. אז א איד מיט א גוי קומען בארגן געלט, איז א איד קומט קודם, זאגט די גמרא ב, פארשטייט זיך, נצרך אלא אפילו נכרי בריבית וישראל בחינם, אפילו די גוי offer ט דיך ריבית, און דו מעגסט דיך נעמען ריבית, לאמיר זאגן ס'איז כדי חייב ווייל דו ביסט א תלמיד חכם, איז דו מעגסט נעמען ריבית, איז אפילו א גוי געבט דיך ריבית און א איד דארפסט דיך געבן מצוות התורה, דו בארגסט פאר א איד א interest free loan, ס'איז דאך א מצוה, איז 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 דו לייגסט דיך געלט, איז די געלט אדער קענסט עס געבן פאר די גוי און דו קענסט מאכן דריי פיר פינף זעקס זיבן פראצענט, אדער געבסט פאר די איד און דו מאכסט גארנישט, איז דארף די דא, ניין, דו ביסט מחיוב א מצוות התורה אז דו זאלסט ערשט געבן פאר א איד. און ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז א יסוד across the board, די רמ"א אין א תשובה, ס'איז א באקאנטע תשובה, וואס, וויפיל אזייגער איז? ס'איז א באקאנטע תשובה פון די רמ"א אין עס איז געווען א ריזיגע דין תורה, דער מהר"ם פאדווא איז געווען פון די גדולי הדור דעמאלטס, מהר"ם פאדווא האט געדרוקט א רמב"ם, ער האט געדרוקט א רמב"ם מיט הערות און א שיינע רמב"ם, און עס איז געקומען א גוי דעמאלטס אין Italy, און יענער גוי האט אויך געדרוקט א רמב"ם, א גרויסע print house, ער האט געדרוקט א רמב"ם און potentially דער מהר"ם פאדווא האט געקענט פשוט פארלירן ממש אלע זיין געלט, ער האט invested אזויפיל געלט אין דער רמב"ם, און ער האט געהאלטן ביים פארלירן אלע זיין געלט, איז דער רמ"א האט געשריבן א גרויסע תשובה אז מען טאר נישט קויפן אנדערע רמב"ם, מען מעג נאר קויפן דעם מהר"ם פאדווא'ס רמב"ם, און ער גיבט פיר basic סיבות פארוואס, און איינע פון זיי איז, זאגט ער פשוט פאר די סיבה, אז ס'איז א איד מיט א גוי, ביסט מחיוב צו קויפן פון די איד, זאגט ער איי, ווי ווייס איך פון די גמרא? און נישט נאר דעם, דו ביסט מחיוב צו קויפן פון א איד at a loss. דאס מיינט אויב עס איז דא צוויי stores אין א שטאט, א אידישע store און א גוי'אישע store, און די אידישע store קאסט מער ווי די גוי'אישע store, שטייט דא אין די גמרא, ביי א loan, וואס שטייט דא אין די גמרא? צוויי מענטשן קומען בארגן, קומען בארגן געלט, א איד מיט א גוי, די גוי גייט דיך געבן ריבית, די איד געבט דיך נישט ריבית. וואס שטייט אין די גמרא? ביסט מחיוב צו געבן פאר די איד at a loss. בסדר, לאמיר זאגן א reasonable loss, ביסט נישט מחיוב צו קויפן ביי פופציג פראצענט, אפאר פראצענט, אבער אפאר פראצענט ביסטו מחיוב צו גיין קויפן ביי א איד אנשטאט צו קויפן א גוי. איי, די cereal אין Walmart איז ביליגער? חילוק, ביסט מחיוב צו קויפן ביי א איד. Again, ס'דא. Walmart איז אויך owned ביי א איד. נישט פון דעם רעדט מען, א איד רעדט מען. דו קענסט נישט זאגן אז Walmart קויף א איד און מוצאי פסח גיין קויפן חמץ אין Walmart. 10% איז הלכה, ניין? איז לאמיר זאגן 10%, דאס איז די, דאס זענען, איז א כפרים, גראדע, סתם יעצט פשוט די רמ"א'ס יארצייט, יעצט קומט ל"ג בעומר איז די רמ"א'ס יארצייט, איז די רמ"א, סתם די תשובה, א part, די תשובה איז א וויכטיגע תשובה אין הלכה, די most insignificant detail אין די גאנצע תשובה איז די date, אבער למעשה די date אין די תשובה איז א מורא'דיגע זאך, די date אין די תשובה איז שין יוד. און די וועלט זאגט אז דער רמ"א איז אוועק געווען 33 יאר אלט, 32 33 יאר אלט. די וועג ווי דו קענסט פראווען עס איז נישט אמת איז פשוט אין די תשובה, ווייל אין די תשובה איז שין י', דער רמ"א, אונז ווייסט מען ווען ער איז אוועק, ער איז אוועק שין למד בית, איז אויב דאס איז שין י' איז ווי אלט איז ער געווען דעמאלטס? ווי אלט? צען יאר אלט, צען יאר אלט האט ער געשריבן א תשובה, די גאנצע Europe האט זיך געזאגט די תשובה, very very not likely. איז דער רמ"א געווען א גוטע פופציג, פינף און פופציג, זעכציג יאר אלט ווען ער איז אוועק, פשוט ווייל דו זעסט אין די תשובה שוין א מאן דאמר, און ער מישט זיך אריין אין א זאך, א כפנים, סתם, אמאל די אמאל די קליינע insignificant detail געבט דיך דאס. פיין, גיימער ווייטער. ווי האלט מען אונז? על כל פנים, וואס איז וויכטיג איז וויכטיג אז מען דארף גיין קויפן ביי אידן, און דאס איז די גרעסטע פארם פון צדקה. למעשה עס קומט יעצט יא רבי שייע בר' משה, ס'איז אוודאי א מורא'דיגע זאך רבי שייע בר' משה, אבער די גרעסטע רבי שייע בר' משה איז קויפן א אידישע ביזנעס. קויפסט א אידישע ביזנעס. דאס איז פשוט. דאס איז פשוט אז מ'טאר נישט קויפן די spirit. אוודאי, דאס איז פשוט אז אויב ס'איז דא א אידישע ביזנעס מיט א גוי'אישע ביזנעס איז ווי איז שייך, נאכאמאל, לאמיך דיך פרעגן, דו ווילסט אים געבן תומכי שבת? whoever it is, דו ווילסט אים געבן תומכי שבת? איז מאכסט דיך משוגע? יא אבער דו ביסט אים מחיוב אים צו געבן צדקה anyway. די 2% איז דו ווילסט, ערשטנס דיין טאש אידישע ביזנעס איז א אמת'ע יסוד. אבער אזא מענטש, די גמרא זאגט אז איינער וואס איז obsessed איבער די checks and balances אין זיין טאש, ער דארף נאר אזוי טון א גאנץ לעבן. מען טאר נישט אזוי טון. א איד ביסט דאך מחיוב אים צו געבן צדקה anyway. איז דו ווילסט וויסן אויב די חילוק אין פראצענט קענסטו נעמען פאר מעשר געלט? פרעג דיין local rabbi. אבער זיכער א מענטש וואס וואס איז נישט קיין עני מרוד זאל זאל נישט זיין busy מיט אזעלכע checks and balances. מען קויפט א אידישע ביזנעס און דאס. יעצט again, איך זאג נישט נישט דא סיבות, Amazon האט גוטע return policies, ס'איז דא, ביסט גערעכט, דאס זענען זאכן וואס מען דארף גוט אדורכטון, מען דארף מאכן א שיעור אויף דעם, אבער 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 ס'איז זיכער אז אין לך צדקה גדולה מזה, אזוי שטייט אין רמב"ם, דער רמב"ם אין הלכות צדקה, די ריזיגע לאנגע רמב"ם אין הלכות צדקה, דער רמב"ן אויף א פלאץ אין א דרשה זאגט אז דער רמב"ם קארגט דאך אויף יעדע ווארט, און דא אין הלכות צדקה זעסטו ער גיבט לאנגע דרשות, איז דער רמב"ן ברענגט א ראיה פשוט אין די אריכות הלשון אין די רמב"ם ווי וויכטיג ס'איז געווען פאר די רמב"ם אויסצושמועסן די הלכות, אבער דער רמב"ם רעדט דארט אכט מדריגות אין צדקה, און די העכסטע מדריגה איז קויפן ביי אידישע ביזנעס, נישט דא קיין העכערע מדריגה אין צדקה ווי דעם, איז איז יעדער ווייסט עס, נאכאמאל, יעדער ווייסט דאך עס ביי זיין אייגענע ביזנעס, יעדער ווייסט אז ס'טוט אים וויי אז ער זעט אז א איד גייט און שפארט זיך די פאר דאלער און ער האט געגעבן געלט פאר עפעס א שונא ישראל, אין ארץ ישראל, ס'איז ממש א השחתה, ס'איז דא אידישע טעקסיס, ס'איז דא אידישע זאכן, וואס מין זאך איז דאס, נעמען אראבישע טעקסיס אין ארץ ישראל, דו צאלסט די געלט פאר די נעקסטע רוצח, ער זאל זיך דאס, עס איז נישט, עס איז סתם אזוי, עס איז נוגע יעדן טאג ביי יעדע ביי יעדע איד, ס'איז דא א אידישע ביזנעס, מ'זאל אויסגעפינען, יעדער פארשטייט אז אז יא, פיין, תניא, ווי האלט מען? אמר רבי יוסי בריה ראה סמיות עיניים של מלווה בריבית, קוק ווי בלינד מענטשן וואס בארגן געלט בריבית, פארוואס? אדם קורא לחבירו רשע, איינער רופט פאר א צווייטן, איינער רופט א צווייטן א רשע, וואס איז די הלכה? יורד נימול לחייו, איז אז די הלכה איז אז שטעל דיך פאר איינער רופט דיך א רשע אין גאס, וואס טוסטו? וואלסט אים דערגאנגען די יארן, וואלסט אים געשלאגן, וואלסט אים קיינער לאזט נישט מען זאל אים אנשרייען א רשע, און וואס טוט אזא מענטש? והיו מביאים עדים, ולבלר, וקולמוס, ודיו, איז דא, מען ברענגט א מצב, מען רופט צוזאם די גאנצע שטאט, צו ווייזן די גאנצע וועלט וכותבין וחותמין, און מען שרייבט און מען חתמ'עט פלוני זה כופר באלהי ישראל. אז דא איז געקומען פלוני וואס האט געבארגט בריבית און האט כופר געווען באלהי ישראל. ווייל ווען איינער שרייבט עפעס בריבית איז, ער זאגט להדיא, איך גלייב נישט אין קיין גאט, איך גלייב נישט אין זיין authority, איך גלייב נישט אז ער, אזוי ווי די גמרא אין אנהייב פרק האט געזאגט אז מען זאגט משה רבינו איז א נאר, ער ווייסט נישט מען קען פארדינען געלט בריבית. איינער וואס פארדינט געלט בריבית איז איינער וואס איינער וואס טוט אזא זאך בריש גלי, ווען יענער רופט דיך א רשע, דו גייסט אים די יארן, אבער דו אליין האסט קיין שום פראבלעם צאמצורופן די גאנצע שטאט און אויסרופן הויך און קלאר אז דו גלייבסט נישט אין גאט. תניא, רבי שמעון בן אלעזר אומר כל מי שיש לו מעות ומלוה שלא בריבית, איינער וואס האט געלט און ער פארבארגט עס שלא בריבית, עליו הכתוב אומר אויף דעם זאגט די פסוק כספו לא נתן בנשך, דאס איז די בעלזער זאגן עס יעדן טאג פאר הודי, אז זיין געלט געבט ער נישט בריבית, ושוחד לנכרי לא לקח, און ער נעמט נישט קיין געלט פון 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 אויף דיני תורה, עושה אלה, איינער וואס טוט אזוי, לא ימוט לעולם, ער גייט קיינמאל נישט אונטערגיין. זאגט די גמרא, הא למדת שכל המלווה בריבית, נכסים מתמוטטין, זי איז אזוי, איינער וואס איז כספו לא נתן בנשך, איינער וואס גיבט נישט זיין געלט בנשך, ער לא ימוט לעולם, ער גייט קיינמאל נישט אונטערגיין, אבער איינער וואס גיבט יא בריבית, איז ער גייט אונטערגיין, זיינע נכסים וועט גיין באנקראט. זאגט די גמרא, והא קא חזינן דלא מוסר בריבית וקא מתמוטטין, אונז זעהן דאך נישט אזוי, אונז זעהן דא ערליכע אידן וואס די ביזנעסעס גייען אונטער, זאגט די גמרא, אמר רבי אלעזר, הללו מתמוטטין ואוי להללו מתמוטטין ואינן עולין. קענסט קוקן אויף די קליינע picture, ביסט גערעכט, זיי גייען אראפ, זיי גייען ארויף גיין איין טאג, אבער די מענטשן די מלווה בריבית גייען אונטערגיין אונטערגיין אונטערגיין, זיי קען קיינמאל נישט צוריק קומען. למה תביט בוגדים תחריש כי בל הרשע צדיק ממנו. איז ער פרעגט דארט וויאזוי קענסטו צוקוקן אז ווי די רשע שלינגט איין א צדיק. אמר רב הונא, צדיק ממנו בולע, צדיק גמור אינו בולע. אז די אז basically ער זאגט די יסוד אז א רשע קען אפשר בולע זיין איינער וואס איז אביסל צדיק ממנו, און נישט קיין גאנצע צדיק, אבער א צדיק למעשה קען אים נישט בולע זיין, אפילו ער וועט אים היינט בולע זיין, מארגן וועט ער אים נישט קענען, די רשע וועט נישט קענען אונטערברענגען די צדיק. תניא רבי אומר גר צדק אמר לענין מכירה, וגר תושב אמר לענין ריבית, איני יודע מאי. איי קענט מעיק סענס פון די גר צדק לגבי א עבד עברי, קען דאך דא צוויי דריי פיר פינף מינוט, איז מ'קען ענדיגן דערמיט, אז אז ס'איז דא, ס'איז basically ס'איז דא, אונזער משנה זאגט אז מ'מעג מלווה זיין בריבית פאר א גר תושב, איז רבי זאגט אז איי קענט מעיק סענס אויף צוויי גרים, די גר אין הלכות עבד עברי און די גר אין הלכות ריבית, וואס מיינט דאס? לאמיר זען. עס שטייט, גר צדק אמר לענין מכירה וגר תושב אמר לענין ריבית, איני יודע מאי, גר צדק אמר לענין מכירה דכתיב, וכי ימכר אחיך ונמכר לך, אז דיין ברודער וועט ארעם ווערן ער וועט זיך פארקויפן פאר דיך, לא לך, נישט נאר פאר דיך, אלא לגר, שנאמר לגר, אז basically ער זאגט א סדר ווי א איד גייט זיך פארקויפן, איז ערשט גייט זיך פארקויפן לך, נאכדעם פארקויפט ער זיך פאר א גר, און נישט נאר פאר א גר צדק, פאר א גר תושב, נישט נאר פאר א גר תושב, פאר א גוי, נישט נאר פאר א גוי, אפילו פאר די עבודה זרה אליין. דאס איז די סדר נעבעך ווי א איד גייט אונטער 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 slowly. איז איינע פון די steps ווי ער pass ט ביי איז א גר צדק. די פראבלעם איז, די הלכה איז, אז אז א גר, א גר צדק איז א monkey אין די middle. פארוואס? ווייל מען קען, ס'איז דא צוויי, א איד קען זיך פארקויפן פאר א גוי, ס'דא א סיסטעם ווי א איד פארקויפט זיך פאר א גוי, ס'דא א סיסטעם ווי א איד פארקויפט זיך פאר א איד. אבער די פראבלעם איז ביי א גר, א גר צדק רעדט מען דא, א עכטע גר, ער נישט אהין נישט אהער. ווייל ער אליין קען זיך נישט פארקויפן פאר א עבד עברי, נאך ער ווערט א איד קען ער זיך נישט פארקויפן פאר א עבד עברי. און די הלכה איז אז איינער וואס קען נישט זיך פארקויפן, קען נישט קויפן. איז אויב אזוי ווי קען מען קויפן א, ווי קען א גר, דאס באדערט דא פאר רבי, ווי קען א גר צדק וואס ער אליין קען זיך נישט פארקויפן פאר א עבד, פארוואס קען ער זיך נישט פארקויפן פאר עבד ווייל ס'שטייט אז נאך א עבד גייט אהיים גייט ער אהיים, ער דארף האבן א היים, א גר צדק האט נישט קיין היים, נישט דא קיינער וואס ווארט אים, יא ער איז דאך איין איין מענטש אליין, און ממילא היות ער האט נישט ווי אהיים צו גיין קען מען אים נישט פארקויפן לכתחילה, איז אויב ער קען אויב ער קען נישט פארקויפט ווערן קען ער נישט קויפן, אויב ער קען נישט קויפן ווי קען זיין אז דער איד האט געמאכט א stop אויפן וועג, יא דער איד וואס גייט מטה מטה פארקויפט זיך פאר א איד, פאר א גר צדק, א גר תושב, א גוי, פאר די לאמיר זען דאס איז אינעווייניג, זאגט די גמרא, דכתיב וכי ימכר אחיך ונמכר לך, לא לך אלא לגר שנאמר לגר, ולא לגר צדק אלא לגר תושב שנאמר לגר תושב, משפחת גר, די וואס די משפחה איז א נכרי, כשאומר לעיקר זה נמכר לו וזכות מעצמו, ער גייט זיך קויפן פאר די גוי, וואס די פראבלעם, אמר מר ולא לך אלא לגר שנאמר לגר. למימרא דגר קנה עבד עברי, א גר קען קויפן עבד עברי ממני, אין הגר נקנה בעבד עברי, מען קען נישט קויפן א גר אלס עבד עברי, ואין ואין אישה און א אישה וגר, ואין אישה וגר קונין עבד עברי, אז א אישה מיט א גר קענען נישט קויפן א עבד עברי, גר לא נקנה בעבד עברי, פארוואס קען מען נישט קויפן א גר מיט עבד עברי, ווייל שטייט ושאבה משפחתו ואינו מלקה, ואין אישה וגר קונין עבד עברי, פארוואס קענען זיי נישט קויפן, איז א אישה לאו ערך ארס, נישט ס'פאסט נישט, זי וועט קויפן, ס'וועט נישט טויגן דארט, איז וועגן דעם א פרוי קען נישט נישט קיין צניעות צו א פרוי זאל קויפן עבד עברי, גר נמי גמירי אונז ווייס מיר דאך אז דמיקני קני דלא מיקני לא קני, איינער וואס מ'קען אים קויפן ער קען קויפן, איינער וואס מ'קען אים נישט קויפן, פארוואס קען מען אים נישט קויפן ווייל ושאבה משפחתו און ער האט נישט, אויב ער קען נישט אויב מ'קען אים נישט קויפן קען ער נישט קויפן, איז אויב אזוי איז ווי איז ווי קענסטו מיך פריער זאגן אז איינע פון די stops ווי דער איד וואס פארקויפט זיך גייט מאכן איז ביי א גר, דער גר היות מען קען אים נישט קויפן ווייל ושאבה משפחתו, קען ער נישט קויפן ווייל גמירי דמיקני קני דלא מיקני לא קני, איז אויב אזוי ווי קען ער ווי קען מען מאכן א stop ביי אים, אמר רב נחמן בר יצחק, אינו קונה בדינו כישראל אבל קונה בדינו כנכרי. ס'איז דא חילוקים צווישן א איד וואס האט זיך פארקויפט פאר א גוי און א איד וואס האט זיך פארקויפט פאר א איד. א איד האט זיך פארקויפט פאר א גוי, דתניא, הנרצע ונמכר לגוי, אינו עובד לא את הבן ולא את הבת. אויב איינער איז א עבד עברי פאר א איד, ער ארבעט זעקס יאר, איז אין די זעקס יאר די בעלעבאס איז געשטארבן, ארבעט ער פאר די קינד, פאר זיין זון, פאר די טאכטער, ער גייט ארבעטן דארט פאר די משפחה דארט. אבער אויב ער ארבעט פאר א גוי איז גייט ער ארויס ווען די אדון שטארבט איז דער איז אויך א גר צדק קען האבן קען האבן א עבד עברי נאר דער עבד עברי ווען ער גייט שטארבן גייט ער נישט גיין צו זיין זון אויב ער האט א זון ער גייט ארויס גיין ער גייט בלייבן מיט די דין פון א גוי אין דער sense אז אויב עבד עברי בלייבט איז ממילא איז יא שייך אמר מר ואין אשה וגר קונין עבד עברי. א אישה מיט א גר קענען נישט קויפן עבד עברי. נו, זאגט די גמרא נמי דלא כרבי שמעון גמליאל דתניא, אישה קונה את השפחות ואינה קונה את העבדים. א פרוי קען קויפן א שפחה אבער נישט קיין עבד, רבי שמעון גמליאל אומר, אף קונת עבדים, אז א פרוי קען האבן א עבד אויך, זאגט די גמרא אויב אזוי די ברייתא וואס זאגט אז א פרוי קען נישט האבן א עבד עברי, איז דלא כרבי שמעון גמליאל, ווייל רבי שמעון גמליאל זאגט אז קען האבן א עבד אויך, גמרא ניין, אפילו טעמא רבי שמעון גמליאל ולא קשיא, כאן בעבד עברי כאן בעבד כנעני, עבד עברי צניע לה, עבד כנעני פריץ לה, אז א פרוי טאר נישט האבן א עבד עברי, פארוואס? ווייל א עבד עברי איז דאך א איד, איז א איידעלע מענטש, אבער איז א צובראכענע מענטש, און זי קען נעמען advantage פון אים, און זי קען נעמען advantage פון אים, און זי ווייסט אבער אז קיינער גייט נישט וויסן דערפון, ווייל ער איז עבד עברי, ער גייט דאך נישט גיין רעדן דערפון. אבער עבד כנעני איז דאך א ביליגער מענטש, ער גייט רעדן יעדע זאך וואס געשעט רעדט ער אין די גאס, האט נישט קיין שום בושה, עבד אין לו בושה, ער האט נישט קיין גארנישט, איז א ביליגע עבדא בהפקירא ניחא ליה, און ממילא זי האט מורא, ווייל זי וועט טשעפענען מיט די עבד, איז די גאנצע שטאט וועט מארגן וויסן דערפון. איז א עבד כנעני נישט קיין פראבלעם פאר א גוי צו האבן, פאר א פרוי צו האבן, ווייל די גאנצע וועלט גייט וויסן, אבער עבד עברי טאר זי נישט האבן, וועגן ס'איז נישט קיין צניעות. אלא דתני רב יוסף, זאגט מיר אבער למעשה עס איז נישט פשוט, ווייל רב יוסף זאגט ארמלתא ארמנה לא תרבי כלבא, זאל נישט האבן קיין הונט, ווייל מענטשן וועלן זאגן נישט קיין שיינע זאכן, ולא תשרי בר בר רב באושפיזא, און זי זאל נישט host ן א תלמיד חכם ביי איר אינדערהיים וועגן מ'וועט זאגן אלמנה, למעשה דאס איז נישט, עס וועט נישט טויגן, זאגט מיר רבי שלמה בר בר רב צניע לה, איך פארשטיי אז די בר בר רב איז די זעלבע יסוד, זי, למעשה ווייל זי איז אויף א געוויסע superior position ווייל זי איז די hostess, איז די זעלבע זאך אזוי ווי האבן א עבד זאל זי נישט האבן איינער זאל board ן ביי איר אינדערהיים, אבער אבער די הונט, לכאורה זאל זי מורא האבן ווייל א הונט, אויב זי וועט האבן א obsessive relation מיט א הונט, איז די הונט וועט איר נאכגיין און מענטשן וועלן זען ס'טויג נישט, איז פונקט אזוי ווי זי מעג האבן א עבד עברי זאל זי מעגן האבן א הונט, א עבד כנעני זאל זי מעגן האבן א הונט, אלא כלבא כיון דמיסרך בה מירתת זאל זי מורא האבן, זאגט די גמרא ניין, א הונט איז אנדערש, אמרי כיון דכי שדי ליה אומצא מסריח בתרה, אמרי אינשי משום אומצא דשדי ליה דמסריח, מענטשן זאלן זאגן די סיבה וואס די די מ'גייט נאך צוויי שורות, די סיבה פארוואס זי גייט נאך די די הונט גייט איר נאך איז וועגן די עסן נישט וועגן די אנדערע סיבות. גר תושב ואמר לענין ריבית מאי, ווער איז די גר תושב דכתיב כי ימוך אחיך מטה ידו עמך והחזקת בו, גר ותושב וחי עמך, אל תקח מאתו נשך ותרביץ ויראת עמלך וחי אחיך עמך. זאגט גמרא ורמינהי, דא זעסטו אין די פסוק אז פון א גר ותושב זאל מען נישט מעגן נעמען ריבית, אזוי שטייט אין די פסוק, גר ותושב וחי אחיך עמך, אז דער גר וואס איז א תושב איז חי אחיך עמך, זאגט גמרא ורמינהי לווים הן מלוין אותן בריבית וכן בגר תושב, א גר תושב מעג מען נעמען ריבית, ווי דא אין די פסוק איז משמע אז מען מעג נישט נעמען ריבית פון א גר תושב, אין די משנה שטייט מעג יא, אמר רב נחמן יצחק מי כתיב אל תקח מאיתו מאיתו כתיב מישראל, אז פון די איד טאר מען נישט נעמען, אבער. okay, ס'איז דא צוויי פינטלעך גלייך אויבן. אבער פון די איד טאר מען נישט נעמען בריבית, אבער פון א גוי, אבער פון א גוי מעג מען יא נעמען, לאמיר איבערמישן, איז תנו רבנן, אל תקח מאתו נשך ותרבית, אבל אתה נעשה לו ערב, אז דו טארסט נישט נעמען ריבית, אבער דו קענסט ווערן א ערב, זאג מיר איך פארשטיי נישט, פאר וועם? ערב למאן? אילימא ערב לישראל, אז אויב א איד בארגט בריבית, דו טארסט נישט זיין די לוה די מלוה, מעג זיין די ריבית, איך שטיי נישט, והתנא אלו עוברים בלא תעשה המלוה והלוה ערב ועדים, יעדער איינער וואס איז involved אין די loan איז עובר בריבית, איז אפילו די ערב טאר מען נישט, איז זיכער ווען א איד בארגט בריבית אז דו טארסט נישט זיין קיין חלק פון די loan, לא יעלה על הדעת, אלא לנכרי, אז אויב א גוי פארבארגט געלט פאר א איד, דו מעגסט זיין א ערב פאר די איד, זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, וכיוון דדינא דנכרי דאזיל בתר ערבא, איני דקא שקיל מיניה רביתא, זאג מיר איך, ס'איז נישט אמת ווייל די גוי אין די legal system, איינער וואס נעמט זיך אונטער א ערבות איז ער ווערט בעצם די לוה, so די גוי קוקט דיך אן אלס די לוה, ער גייט גלייך קומען נעמען געלט פון דיך, און נאכדעם גייסטו נעמען געלט פון די איד, קומט אויס אז דו האסט דא דו האסט דא א private loan, דו האסט דא א loan מיט די גוי, און דו האסט דא א loan מיט די איד, איז אויב אזוי ביסטו יעצט א מלווה בריבית, איז ווי קען ווי קען דאס איז דאך נישט אויסגעהאלטן, זאגט די גמרא, אמר רבי ישעי' שקיבל עליו לדון דין ישראל, מען רעדט אז די גוי וואס האט גענומען די loan האט זיך אונטערגענומען צו טון די אידישע וועג און דאס מיינט ער גייט גיין גלייך צו די לוה, אויב קען ער נישט גיין צו די לוה גייט ער גיין צו די ערב, אבער בעצם יעצט איז די לוה די borrower און נישט און איך קוק נישט אן די ערב ווי סיי א מלווה און סיי א לוה, איז זאג מיר איך פארשטיי נישט, אי קיבל עליו לדון דין ישראל ריבית נמי לא לישקול, אויב ער האט זיך אונטערגענומען צו טון די אידישע סיסטעם וואלט ער געדארפט געבן א interest free loan, זאגט די גמרא ניין ס'איז דא א גבול פאר אלעס, און רבי ישעי' שקיבל עליו לזו ולא קיבל עליו לזו, ער האט זיך אונטערגענומען טאקע צו גיין צו די לוה און נישט צו די ערב, אבער ער האט זיך נישט אונטערגענומען צו מלווה זיין שלא בריבית, איז על כל פנים א איד וואס האט וואס איז געווארן א ערב פאר א גוי וואס האט פארבארגט געלט פאר א איד, און די הסכם איז געווען אז מען גייט גיין צו די לוה און נישט צו די ערב, מען גייט גיין צו די ערב אויב מען איז desperate, אבער בעצם די loan איז קעגן די לוה און נישט קעגן די ערב, דאס מעג מען ווייל די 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 איז נישט קיין מלווה בריבית.